Praise the Lord. Hallelujah. Aji bi kiman jon etu channel te join kuri ase, apni khan sob ke Isor laga asis morom etu janai di ase. Kiman jon sai ase, apni khan welcome kuri kena ase koi kena etu janai di ase. Aji ami laga life bhal para thaka nishina apni khan bi bhal thakibo koi kena etu janai di ase. Aro kiman jon bimar khao thik nai, apni khan nimite ami prarthana kuri dibo de koi kena etu apni khan logot te etu janai di ase. Aji bi continue moi youth khan nimite etu koi dibole mon ase. Etu toh kile ase koile toh moi jahali koa laga etu message te continue kuri ase. Aji toh Bible toh etu purana laga he ami khan puri ase. Isor logote apni khan laga Prabhu Jisur pra dia etu prithibi te life etu chuli buka hoi kena thakibole mon thakise koile toh apni laga baba aro ama khan laga kotha manibi koi kena etu takhan ke respect dibi koi kena Exodus 20:12 laga etu continue kuri ase. Ami ekta number one te koi dibole mon thaka toh, ami laga channel te sa khan sob toh kotha namana nathakibo, sob kotha mania laga, Isor laga kotha hunibole mon hua khan para he sai thakibo koi kena etu janai di ase. Kile kotha namana khan aro ama baba khan la respect nadia khan para toh etu nishina video toh nasabo. Etu karne apni khan para nijor laga khandan khan, nijor laga kokai bhai khan, nohoile bacha khan Isor laga kotha najani kena ama baba ke respect dibo napari kena takhan laga kotha namani kena ena thaki ase koile toh takhan logote apni khan para share kuri dibi aro apni khan para ami ke poila kenika support kuri ase enika ami ke support kuri dibi de. Ami khan para Isor logote eki logote ekjon ekjon la khang bukhi kena prarthana te mota pachi kuribo koi kena apni khan logote moi etu first te etu janai di ase. Ami kobole mon hua toh baba ama khan logote ami khan chutu time para takhan jonam kura din para ami khan high school time te hi ami khan ama baba khan logote eki logote thaki. Nohoile kunba toh bacha time para hostel te rakhibo, nohoile alag jaga te pathai kena school puri puri enika pathabo. Etu time te alag thaki jai bacha time para. Nohoile kunba toh eki logote ama baba khan logote high school life te par kuribo, college laga bi nijor ama baba logote thaki kena hi puri ase. Etu khan toh bishi bhal ase de, etu khan toh blessing ase de, ama laga baba laga dukh ki ase etu dukh sukh etu khushi pa din bi aro dukh pa din bi ama baba logote eki logote thaka toh apni khan toh bishi bhal ase, blessing ase, experience bi etu enika thakibo. Bia experience etu toh nalobi, ki bhal ase ama laga hoile bi baba laga hoile bi etu nim sem toh ami khan eki logote chulai kena jaile ami khan eki logote blessing pabo. Etu para ami kobole mon hua toh ama baba khan logote high school life te eki logote thaka time te takhan bia pabole nadibi. Aro khushi pai kena thakibi. Ami khan puri hoi ja khan bi wapas ahi kena nijor laga ama baba khan logote thakibole mon jai. Hoile bi apni khan eki logote thaka time te toh enika chara chari nahobo nishina, alak te enika alohi nishina nahobo nishina apni khan para bhabna kuri ase. Toh apni khan para bi etu aunty para koa time te, didi para koa time te, ama para koa time te, etu kotha huni kena ama baba khan logote bishi morom kuri kena thakibi, eki logote thaka time te. Aro ketia high school nohoile alag jaga ekta te puribole jabo, etu time te nijor laga ama baba napahoribi. Takhan logote hodai phone kuribi, aro nijor laga mon dukh ki ase etu toh share kuri kena thakibi. Ena thakise koile toh ama baba khan toh hodai din aji toh tai class jai ase, aji chuti hoi kena tai church te jai ase, aji toh meeting ase, etu sob toh update, mon aram santi thakibo. Ama baba laga mon aram santi thaka toh blessing dangor ase koi kena moi etu number two te etu janai di ase. Aro kunuba bacha khan toh ama baba khan logote, ama baba khan para phone kurile jhagara kuribo nishina he nijor laga ama baba khan logote phone para hoile bi respect nathaki na jawab dia etu dikhi ase. Ki hoise? Kile phone kuri ase? Koi kena enika koa toh etu time te ama baba khan laga mon toh hurt hoi jai. Kile nijor laga bacha bisari ase, nijor laga bacha ki hoi, kenika thaki ase koi kena update kuri ase etu time te. Apni laga kotha jor etu jawab dia para apni laga ama baba khan enika mon te hurt kuri jaile Isor bi khushi napai. Etu para number two te etu koi di ase. Ketia apni ama baba khan logote thaki kena, nohoile alag jaga te thaki kena, enika qualified hobo etu time te, aro job pa time te, aro girlfriend pa time te, boyfriend pa time te, ama baba khan logote share kuri kena, khushi pai kena, ekta ekta logote enika nam dangor kuri kena enika thaka toh bishi etu Isor pra monjur hua laga ase enika koi. Etu kile koile, kokai bhai aro didi bhini khan, ghor manu khan eke logote mon milai kena thaka toh kiman bi khushi, enika Psalms number te etu likhi kena ase. Etu toh Hermon Mount pra giri kena aha etu dew drop toh etu niche punchia nishina ase. Aaron laga matha te halia aro tai laga mos punchi kena aro tai laga shoulder punchi kena etu tel toh giri ja nishina ase, enika koa ase. Etu pra ami khan ama baba khan logote enika nijor success hoa ki laga line te hoile bi etu share kuri kena ama jinda thaka time te, baba jinda thaka time te etu laga khushi eke logote kura toh ketia bi napahoribo aro etu apni nimite etu blessing laga step ekta hobo koi kena moi etu janai di ase. Aro ami khan dukh bimar time te bi nijor laga ama laga mukh pra ulai kena prarthana kuri dia, nohoile nijor laga ama laga hat toh etu lay hand kuri kena nijor laga matha te, bimar hua bacha laga matha te enika dhuri kena prarthana kuri dia, etu toh bishi step duita laga blessing ase, mon shanti aram ase, aro Isor laga hat nishina apni laga blessing tai opor te long life jai ase. Etu pra ami khan etu janibo number 5 te. Aro married hua time te, aro moi ekta kobole mon hua toh, ajikali shadi kuribole mon ase, hoile bi dhon pati nai. Moikhan toh janwar khan nai, saman thik thak nai, aro ghor laga khua lua, aro pendibole kapra khan, dressing khan, ki ki maiki nimite, mota nimite, aro etu khandan nimite etu dressing kuribole nai koi kena, enika mon chinta kuri kena bia hoi jai. Etu apni la blessing toh sob toh tate giri jai. Etu karne apni iman chinta kuribo nalage. Etu pra eni life te 10,000 nohoile 20,000 enika toh pabo na, ena hoi kena koa nishina life te ek bar hi shadi kura ase. Dangor toh kuribole bhabna nokuribi. Etu nijor laga kanun ekta church laga hukum ekta lobole karne church khan logote etu toh di dibi. Takhan pra cha khan maintain kuribo hoile bi aro mongso nohoile sabji khan bhal hoi kena banai kena bhat khilabo hoile bi church khan logote etu di dibi. Takhan pra etu cha banai kena ek cup hoile bi apni la wedding day ase koi kena prarthana kuri kena cha time te etu cup ekta khai kena cha etu bi bia nohoi. Aro etu hi bishi blessing ase. Ajikali moi la sathini ekjon, tai laga mota bacha shadi kurise. To manu laga loan loi kena 7 lakhs enika tai baba toh jai kena wedding kuri kena wapas ahise. Ahi kena takhan khabole nai. Aro etu laga baki bhabna kuri kena komabo napare. Bacha duita laga life te etia toh service nai. Hodai eni hajira kuri kena khabole ase. Toh wedding day te 7 lakhs etu manu laga aro tai ama baba para life pura kamai kena thaka etu poisa aro etu opor te manu laga present te loan kuri kena eneka 7 lakhs philai di kena khomabo napare kena enika mon dukh te thaki ase. Etu karne etu nishina expend kura etu laga niyam sim toh etu copy nokuribi. Aro nijor laga dhuram te nohoile nijor laga custom te enika thakile bi etu toh charibo lage. Etu chari kena nam pra hukum loi kena prarthana church te kuri kena certificate eki pabole ase. Bishi party kurile bi aro prarthana hi kurile bi eki certificate kuribole ase, pabole ase. Etu karne ami etu certificate te pabo karne Isor laga kanun te tai laga rule te thik thak bera manu ekta hobole karne hi ami enika kurile bhal ase. Etu pra bishi expend kuri kena enika loan pra hi wedding kuri kena etu time te toh bishi manu khan pra apni duijon toh oncha kuri kena enika thakibo hoile bi wedding piche te toh tension aro etu nimite dukia hobo, etu nimite jhagara kuribo enika hua time te wedding kuri kena bacha ulabo etu time te school pathabo napare, etu wedding laga purana dhar pra hi khomabo napare, hodai mon shanti nathake, family te khushi shanti nathake, enika jhagara kuri kena thaka pra toh ama baba kuntu khushi pai ase, etu maiki loi kena, nohoile etu mota logote jai kena, prarthana kuri kena, ena thaki jaise koile toh etu blessing dangor hobo. Etu pra manu pra dikhibole bishi party kuri kena, apni duijon laga life te dukh dikdar te, dukhiya hoi kena, jhagara kuri kena, hodai din mon shanti nohoa, etu toh Isor bi khushi nai, aro duijon laga family te bi dukh dangor etu ekta ahi ase koi kena, etu moi youth khan logote ajikali laga jamana te kiman mon tension di ase, nijor likha pura ketia hobo koi kena hobo, aro etu piche te etu exam dia time te exam toh success nokuri, qualified kuribo napare, enika hua time te bi depression te, tension te enika nathakibi. Apni la hath duita thakise koile toh, thing duita thakise koile toh, apni morom kura maiki ekta paise koile toh, eki logote life kiman thakibo, iman khabole toh napai kena nathakibo. Kile etu Bible te koi kena ase. Jungle te thaka banana ghas toh kon pra bi support nadi, hoile bi takhan laga time te guti toh ulabo, etu banana phul toh ulabo, aro etu piche te banana toh dhuribo, aro etu dhuri kena, kon pra bi support nokurile bi etu tai laga time te paki kena chiria khan pra khabole dibo, aro chuha khan, janwar khan alag alag khan pra etu kha khan pra enika khai. Aro etu laga guti toh aro eni prithibi te ulai thake, jungle te ulai thake, etu nishina ami khan logote support kura manu nathakile bi Isor pra etu sob toh enika nijor nijor laga condition hisab te enika banai kena ase. Isor pra ami bhuk lagi kena ketia bi narakhibo, aro lengera hoi kena nohoile etu naked hoi kena toh ketia bi nathakibo. Isor pra hodai pendibole, hodai khabole, etu Isor pra ami khan ke blessing kuribo. Etu pra nijor ki pai ase tate ami khan khushi pra thakia time te long life toh thakibo, aro blessing toh hodai din ami khan ama baba khushi pa laga blessing pra ami khan laga life toh aro bi thakibole mon ja piche te hi ami khan laga life toh etu bi bhabna khotam nohoa time te ami khan etu prithibi te charibole ase. Etu pra bishi life nimite enika tension kuri kena Isor najani kena nathakibi. Etu pra Isor jani kena etu prithibi te ki laga condition log kurile bi Isor jani kena ama baba khan laga kotha mani kena takhan khushi kuribo dibole karne moi etu bishi kobole ase, hoile bi moi iman hi apni khan logote samjhai di ase, kiman jon pra hunise, apni khan sob asis kuribo, aro next video te etu kinika ama baba laga kotha namana bacha ekta pra curse toh log kuri moi etu Isor pra moi ke etu gana bi di kena ase, etu gana kuri kena apni khan logote dikhai dibo de koi kena etu janai di ase. Thank you. God bless you all. Ami ke hodai apni khan nimite prarthana kuri di ase koi kena etu janai di ase.